Państwa, na obiady. No to pan jeszcze zrobi za darmo. Proszę bardzo, proszę Państwa, na obiady. Proszę bardzo, proszę Państwa, na obiady domowe. Proszę bardzo, proszę Państwa, na obiady domowe. Stawy obiady 16. Może są za taniej. W Warszawce nie ma nikt odwagi się nie lansować. Jakby były po 100 zł, to by miał duży ruch. Ale jest wyjątkowy. Jest to przez urząd podstawiony, żeby rozśmieszał ludzi. Chyba tak. Proszę bardzo, proszę na obiad.